Nangbai malanya musung sokha nono nanya musung sokha nono khatang sokha teibo furu ojora phailang sino o imang rok o wansungma rok ba imang siminde tongrokno kothoma siminde tongrokno teibo furu ba ajora kaham phailang sino o khapangle nono simisi sano nini kaisa kaisa okthai rokno moitu mano o bwkha aswk balukjak nangbai malaya nangbano kisa phano khatang yade jefru nangbai chalo afruno ani bwkhale nono khatang sokha tuma mo ani ba nangbano rwkha nang kwrwi angle mungsa se chukliya lama lam kolok naharmang o sal thango o hor phaio teibo phuru ba nangba phailang sino ani samo teibo phuru ba nangba ani ganawo phai kok sapaino nini o kok thairokno khwnanani belaino o bwkha tei o phunjurok naisingjak buini basijak humtui bubar phano anile rangsakni khumbar nungno nini o teilelek mwkhangno naina bagui ani o mokol belai no khatungjak bufuru phailang sino nungbani samo।